Ningje mati than pat lo. Asik. Kardom. Ingdeng thomkep Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi tarik 26 arni ajo neli ta kevanglo. Adim lake Dongkamukam, Dongka Sarpo Pathu aklam along. Bikha det kali, neta kevanglo. Neta nangdunji, an adim kelang me, Lammet Amei along. Bang, lam kuru, lun kuru atum, ketok kelang kelang, ne ke purhi chal dunji, kiskul dun po neta. Aseng, kardom, neta dunji, kadokave ta dun dei. Neta kali, netum punoi. Aseng ke nuat kalo, kadokave lo diko. Aseng ke ekdom sodak dak si chomat longnei. Oh, netum ke dundelo, corona dopo phere nangnelo, netum dundelo, YouTube along lang rong pu chomat hari laso aseng, laso arni aseng YouTube along lang longle lahelo nangtum vangvek nangpo, anke aseng nanglangvek nangpo. Karbi Anglong atok ano kedo solangdo arat aphan nelitum aseng ahin pen mate nelitum kadokave artist ahin pen kachiningri mate kepachini alamthe ke lapu helo. Non There achiklo tarik 23 pen chenglok tarik 26 an Karbi Lammet Amei ingdeng thomkep ningkan esek ameipi Dongkamukam Dongka Sarpo alongsi padoponji. Lasi kadokave solangdo arat do-an sitame, phisar, phusar, bongmumar, korte ingjir do-an sitame, labangso Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi along kadokave ta cherap chetodun hurpo, bidi sore pidunpo, lapente elam eki ansose kepachan along kadokave ta cherapdun hurpo pu nelitum kadokave artist mate aseng ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Kardom.